Wb ob niam txiv tab tom yuav taug kev mus saib seb puas pom neeg tua tau mos lwj nyob qhov twg. Ron lawv tuaj tua mos lwj hnub no tiag lauj. Lawv lub qab pob tw tsheb twb qhib lawm lawv laib ntag. Tab sis mas twb tsis pom leej twg li, yog cas muab ntawd qhib lug cia. Lawv tseem pais cab mos lwj puag pem kwj ha thiab. Cab es nws muab lub ntawd qhib lug cia tod, pob tw tsheb qhib lug. Ib ntsis los txog ces toj teeb tas ces laib nyob ntag. Lawv tuaj tua mos lwj, tuaj tua mos lwj. Es wb yuav mus xyuas seb neeg puas tua tau mos lwj rau nej saib lawm. Wb taug kev mus saib lawv tua mos lwj lawm lauj. Wb mus saib puas pom mos lwj lawm, pom lawv tua tau mos lwj no ces mam li coj los rau nej saib na. Yuav mus no rau puag tim tej hav lawv tua tau mos lwj na. Mus rau tom tej chav lawv tua mos lwj qhov tej chaw lawm. Nej nrog wb mus saib puas pom mos lwj na, yog lawv tua tau mas nej yuav pom mos lwj ntau heev. Hnub no ces laj laj nyob ces wb taug kev mus, yog saib lawv tua mos lwj puag tim tej toj roob hauv pes. Puag tom tej kwj ha saib puas pom lawv tua laib mos lwj, saib puas pom tau tej tus loj loj na. Kev no xwb ces nom tswv tuaj ces nom tswv tias tuaj yuam kev no xwb ces lub txim tsis loj no xwb tab sis mas kuv ntseeg hais tias feem ntau ces cov neeg uas tua tua neeg tua tus nas xwb na. Cov kwv tij, tus nas luaj caj npab xwb na, nyob puag saum tus ceg ntoo xwb na. Los nyob hauv av los deb tshaj kaum daj ntawm koj rau tod ces nyob hauv tej hav khaub koj twb tsis pom lawm na. Es tus neeg loj mus ntawd es yus ho tua tau tus neeg es yus tua tus nas xwb ho tau tus neeg no ces yog tsis muaj cob muaj chim yus tsis muaj kev ntxub kev ntxaug ces yus tsis tua luag ib zaug. Cov neeg tua tua neeg ces kuv hais rau nej, leej twg yuav hais li cas los hais, yeej yog tua raws kev ntxub ntxaug, tua raws kev cob kev chim xwb. Tsis li ntawd mas yeej tsis tua neeg ib zaug li. Rau qhov teb chaws no nws tsis zoo li nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj es koj nkag plaws tod zoo yam yuav fab fab es nruab txij taub hau es tus maub tod los koj twb tsis pom es pom co xwb koj cia li yuav tua mus na. Cov kwv tij na, nyob teb chaws no lub caij luag qhib tua nas tua noog tua tsiaj ces Nplooj Toom twb pib zeeg lawm na, hav zoov lam cum nrig lawm xwb na. Yog li cas nws thiaj tua tau tus neeg sab tod na? Hauv hav zoov twb tsis fab na. Lub caij hav zoov hav tsuag tseem fab fab ntawd luag twb tsis tau qhib tua ne. Thaum lub caij uas ntuj no twb los nplooj xyoob nplooj twb pib zeeg lawm luag mam qhib ces hauv hav zoov twb lam cum nrig xwb ne. Qhov luag li ntawd luag ua kom tej tsiaj txhu pom yus thiab tsiaj txhu khiav kom yus txhob tua lab laib thiab os, rau qhov tias tua lab laib ces tsiaj txhu kuj tas thiab os. Yus tseem tua tau neeg thiab no ces txhais tau tias yus yeej yog txhob twm tua xwb na, txhob twm tua xwb os. Ces yus tua tus nas xwb na, es rab phom tua nas xwb na, es raug tus neeg tuag no ces yog yus tsis tua kom ncaj ncaj ces yeej tsis tuag na. Rau qhov lub mos txwv tua nas mas me me tas zog na. Loj zog me ntsis lub hauv xub xwb os. Tiam sis yog koj tua ncaj chaw ces tuag thiab na, rau qhov phom ne. Yog koj tua yuam kev li koj hais xwb mas rab phom tua nas xwb, tua raug neeg yeej tsis tuag li na. Tiam sis yog tias koj txhob txwm tua kom tuag ces koj tua qhov chaw zoo ces tuag xwb os. Rau qhov peb Hmoob mas, tham txog Hmoob mas tham tsis paub tas na cov kwv tij na, hais txog kev yos hav zoov. Luag tias kom tua nas no xwb los nkag tom hav zoov ces pom dab tsi tua tas li, kuj tsis yog txhua tus thiab. Luag tsis pom ces yus noj qhua ntxhias li xwb. Luag pom ces luag sau tshev rau yus coj mus pauv, ces mag hnyav tsawv, tiam sis yog luag tsis pom ces yus noj dawb li. Tej roob tej hav tej hav zoov uas muaj tsiaj muaj txhu ces yog tias Hmoob tau mus plhob ib ntus kiag xwb ces ciaj txhu tu noob tas na. Thiab thaj ces txij tus noog daj xwb los yeej tuag tas li, Hmoob muab sim phom tas. Nws tsis yog yooj yim os. Tej thaj mas tsis tau muaj Hmoob mus txog li, koj mus mas thawj thawj zaug mas yuav koj mus txog mas nas noog mas dib dub vog xwb tiag. Yus twb tsis tua twb tsis tau txog pes tsawg, yus twb khub nab twb puv twb tau lawv tus cai lawm ces yus yeej cia li sau nra los tsev xwb. Lub caij lub tej thaj av uas Hmoob mus mus lawm mas yuav koj mus txog mas hav zoov lam cum ntim ib tug noog daj twb tsis hnov quaj. Cov ntawd los Hmoob yeej tsis noj los Hmoob muab tua pov tseg na, twb no na cov kwv tij. Peb nyob teb chaws no mas kev noj kev haus noj tsis tas li os, tej no mas tsuas yog tias xav xav muaj sij hawm pais xwb os. Tiam sis muaj ib txhia mas kuj nqhis tej no kawg thiab os, tiam sis mas yeej tsis yog txhua tus nqhis. Feem coob yeej tsis nqhis tiam sis mas tsuas xav mus ua si xwb. Tsuas xav tua phom, tsuas xav plos ncia roob ncia hav, xav xav mus ua kev lom zem tej ces mus no xwb, tab sis mas feem ntau yeej tsis noj luaj twg li os. Mas lwj li ib xyoos twg no kuv tua tua ib tug xwb. Ob tug mas ntau kawg, ob niam txiv li wb ces niam tau ib tug txiv tau ib tug xwb ces tas yeej tsis tua li. Yog thaum koj teb chaws no mas lawv pub koj tua peb hom niam, ib hom mas thaum lawv nyuam qhuav qhib tua nas xwb ces lawv pub koj tua hneev na. Ces hneev mas tsis yog tua nas na, hneev mas hneev tua mus lwj xwb os. Ces koj tua tau hneev, koj tua hneev tua tau mus lwj ces koj twb tsis xav tua phom lawm ne. Ces thaum tas lub sij hawm tua hneev ces lawv tua phom na, tua cov phom loj phom mos txwv lawm. Tua cov ntawd ces yog thaum tua hneev yus tua tsis laib ces thaum yus tua phom ces yus twb tau thiab ne. Tua cov ntawd tas ces lawv tsis pub tua cov phom ntawd ces lawv ho pub tua cov phom quav ciab na. Teb chaws Nplog li tim nej nyob teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj lawv hu ua phom quav ciab. Cov niag ib txhia hu ua phom kej no na, Nplog hu ua phom kej no. Ces lawv qhib cov ntawd tua na, lawv qhib cov ntawd ces, cov ntawd ces yus twb ho tua cov ntawd thiab lauj no ces peb lub caij tua phom na. Ces ib lub caij, lub caij no koj tsis laib los yeej laib ib tug li. Tej xyoo mas kuv twb xav tias ntshe yuav tsis tau qhov mus li no no tab sis mas pais hnub kawg nkaus lawv yuav kaw yus tseem tau tug thiab. Teb chaws no mas muaj muaj tsiaj kawg, yog yuav muab hais rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, tej yav rau nej ko mas teb chaws no luag muaj txoj cai muaj muaj tsiaj kawg na cov kwv tij na, tsis zoo li nyob teb chaws tim nej os. Teb chaws no mas neeg coob lwm tab sis mas muaj tsiaj txhu kawg na. Yog tias lawv tsis muaj txoj cai mas kuv xav tias no tsis ntev ces tu noob tas lawm. Nyob li keeb kwm na, yav thaum ub na, cov phooj ywg Amelikas hais rau peb na, Thaum ntawd lawv tsis tau muaj txoj cai txwv mas lawv twb tsis tua tej tsiaj no coj los noj nqaij, lawv tua coj los tawv xwb na. Lawv tua coj los tawv muag xwb mas lawv muab tej tsiaj no tua tu noob tas. Ib xyoos twg yog muaj tej tus tua tau ib tug mas yog muaj moo kawg kiag. Yog zoo no lawv thiaj li tias tib no mus lawv yuav muab txoj cai los khoo tsis pub sawv daws tua lawm. Lawv thiaj li ua txoj cai los txwj ces txij ntawm ntawd los ces tej no thiaj li pib muaj tsiaj rov qab tuaj. Ces tej tsiaj txhu no lawv thiaj li tsis pub tua lawm tawv lawm. Yav thaum ub mas lawv tua lawm tawv na, mos lwj los tua lawm tawv, nyuj qus los tua lawm tawv, hma los tua lawm tawv, raj yij laus tsaws los tua lawm tawv. Tam sim no mas no nom tswv tsis pub koj tua tej no coj muag los yog tej tab laj uas lawv muag tej tawv tsiaj ntawd mas mag nplua na. Nom tswv pom ces nom tswv ntes na. Rau qhov lawv tsis pub koj muab tej no coj muag tab laj, yog koj ua ntawd ces tib neeg pheej yuav tua tuaj muag ces ua ntawd ces tej tsiaj txhu tu noob tas. Ces luag yeej tsis pub tua lawm os, ces nim no yeej tsis tshua muaj neeg tua lawm. Tua ces tsuas tua noj, tua noj nqaij tej lawm xwb, yog tua lawm tawv muag ces lawv tsis pub tua na. Cov nyuj qus mas twm qus mas thaum ub nyob teb chaws no mas khiav npoj ntws tej niag tiaj dub nciab xwb. Lawv tsis tau muaj txoj cai tswj ces neeg muab tua lawm tawv muag ces ib hnub twg xwb mas lawv tua txog pua pua tus xwb na cov twm na. Tuag nram liaj nram teb mas dub vog cuag nkaus pob cav pob zeb xwb. Thaum lub caij lwj mas tsw lwj puv roob puv hav, ua tej tsiaj txhu tu noob tag. Tam sim no cov twm no mas muaj tej qhov thiaj tseem muaj xwb, ntau qhov ces tsis muaj li lawm. Qhov yuj cuag no ces cov no yog cov mus tua mos lwj los xwb na. Cov no yog cov mus tua mos lwj los xwb na. Cov no ces tab tom neeg mus yos hav zoov los zom zaws xwb na cov kwv tij na. Twb mus ntawm lawv cov chaw pw ntawd lawv los ntawd tas. Ntawd lawv los tas ntawd. Lub fais los zom zaws no, cov no yog cov lub fais uas lawv mus tua mos lwj los lawm. Pab tu siab, lawv tej pob kws no lawv tsis txiav kiag na. Kuv ntseeg hais tias lawv yeej tsis muab txhua tau mos lwj kiag rau qhov lawv twb tsis txiav pob kws ces mos lwj nkaum tom hav pob kws tas lawm. Los, rau qhov nws muaj cov ces lawv hais tias lawv muab tshem no hais li ntawd. Kuv tsis tau saib thiab, tsis tau saib qhov regulation thiab, tab sis yog tias muaj tseeb no ces tej zaum li tshem tiag. Tej no ces chaw yos hav zoov nkaus xwb na, tej no na. Ces cov hav no ces hav zoov uas av luam es tuaj tua mos lwj tua nas tua noog xwb na. Tab sis mas nim no tsis tshua muaj nas thiab noog pes tsawg lawm, tej no rau qhov Hmoob tua heev dhau lawm. No ces txog ib lub camp nyob no na. Kuv coj nej mus xyuas lub no sawv ntej seb puas laib tso, wb mam li mus lub tod na. Nej ntsia lawv mas no tsho liab vog tom tej no xwb na. Xyoo no thaj niam muaj uas, thaj niam muaj neeg dab tsi tuaj no li yom. No ke nkos tas zog na koj muaj neeg ntawm koj li. Cov no yog daum xwb na, cov no daum thiab dab laug.